Biće part 2. Milonić vs. Milonić part 2. The new blood. Služim se svim svačim. Nogama, rukama, glavom. Dajte dobar primjer mladima. U čitavoj državi. Moram snimati kako ti hodaš, jel? A? Može. Jao, oko me boli. Ovo stakleno, jel? Stakleno me oko boli. Uf! Vozim krugove u čast pobjednika. Dobro. Ajde. Bote, kakva teška pozicija. Pobjeda. Jebote! Znači da se ja smotaniji od Đorđeta, ja... To se znalo. I love this game. Treba možeš prekid. Ovo je bilo najteža pobjeda u istoriji. Nemojte što ja ne mogu kroge. Najteža pobjeda u istoriji.